Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhūme cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahantiguṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātāti guṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannāti guṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Yugapakālehi appamāyaṃ kālaṃ karonto aviruḷhichandiṃ ratanaṃ tilokaketuṃ tibhavekaniyataṃ yo lokaseṭṭho na bodhesi janaṃ anantaṃ yaṃ nāma tiyānatiyā puline ca taiṭṭhe yaṃ saccavutthagirikesu maniyajālake yaṃ tatthayo ca padaṃ taṃ padalañca mayhaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamālike suvaṇṇapabbate suvaṇṇakūṭe yo nāgapure nāma tiyānatiyā āyatavaraṃ jhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrattha. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadevibhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Yuttasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Etā kiñca ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ buddharatanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu me. Yaṃ kiñca ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ buddharatanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu me. Yaṃ kiñca ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhā pattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa parikkhedeyya uṇhassa parikkhedeyya ḍaṃsamakasavessātātapasiriṃsapasamphassānaṃ parikkhedeyya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo paṇḍapatto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya paṭighātāyaññaṃ sabbaññutaviyattadappattī va utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ācamayiṃ apaccavekkhitvā yo kiriyaṃ paccayabhesajjaparikkhāro yāvadeva uppannānaṃ veyyābyañjikānaṃ vedanīyānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāya. Tesāpi padakkhiṇā yadisāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Padakkhiṇāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Pacchimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Uttarāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Uttarāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Pacchimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Heṭṭhimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Sattā averā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā hontu sampattīnaṃ samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu. Saṭṭhā ye devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopamāvaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho ya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vaḍḍhantu sampāpuṇeyyā ariyappavedite. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ manasā tidasesu kataṃ kataṃ. Ye sattā saññino atha ye ca sattā asaññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ puññaphalaṃ mayā ye ca tattha na jānanti, devā katvā nivedayuṃ sabbe lokamaye sattā jīvantā bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. Sukho buddhī namo pāto sukhassa dhammadesanā, sukhā saṅghassa sammā sāmaggīnaṃ tapo sukho. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Na saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo purisā loke devadhammeti vijjāre. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, te hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Ukāsa vandāmi bhante bhagavā sabbaṃ khamatha me bhante. Ye kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ detabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa viratiyā khamatha me bhante. Vandāmi bhante bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sā